mataon inamuin tao pag ayo puton pag hijatulon mang siya mapatay na labi-labi na yung Muslim na aon habi akato tanyo atulan amuin atulan biyak tulka to tanyo sinara matanyo Islam labay ray nga amuin pamando kakahinang sinabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam angkan na matawag kabakan si kita niyo amuin hamang sila magkamatay di makaayupot kanila makasabahayan kanila makakubol kanila amuin makaligog kanila inya tukataan bukon haatulan sin arama sin kita niyo bukon amuin laway ray nga pamando kaya upihan sin kita niyo hanabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab mga maastay mahudang mapag-arama in kaya pamin kato tanyo sin Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam apalihalan sin amuin tao bang mapatay na upat parakala da wala na roon nakawa dahil nga amon upat parakala intiutat kato tanyo sin sara amon intiya wajib hinamon nato hata umiatay biya na sin lihuon sa puton sa bahayang hikubol nin damit kiyan hamang upat yato aun atulan amuin kabayaan sin sara sin aramatan ni Islam amuin atulan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala labay rin ang pamando sunnat sin Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'ruf na yan mga amuin maasing kami ang pag-arama ingkatan hinang bang di kumugdan ha proseso niya di tayo maun sinagdaak kaniya na biya na sin sambat mga palamuan sin kami ang pag-arama magpakakita baha kita niyo amuin tao diayaw amuin tao miyamatay sambil na papagkubul kaniya wala tuod kimugdan haatulan amuin kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala makapamuong kita niyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sa inamuin halaw niya to di na tumakan in kita niyo ini nga Allah subhanahu wa ta'ala siya ay nagpapanjari kato damikyan sambil pakamatay siya rin magpapatay kato sambil paatulan amuin pag-ayupot kato subayra imaakad amuin tagpapanjarihan kato kulang labi mga ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala in nagkasabot sin kita niyo labay rin nga pagligo labay rin nga pagsapot labay rin nga pagsambahayang labay sambil pagkuhol ini aun kataan proseso niya atawakan atulan niya amuin doon haatulan siyunat kato taniusin Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam di na kayo makapahawa sinamong ilaw tabihan mukaddimat maniutiyo mari kita niyo paamuin sumpat sin pangadyan na tulimabay apalihalan sinamuin sifat sin pagsambahayang hatao miyatay kulang labi yari kita niyo haamuin kabtangan sin nagbakto sin kitab habay kabtangan niya wa idaka na tilmay tumra'a yuqal Allahumma gfir laha wa in kanat al-janaiz isnatain yuqal Allahumma gfir lahuma ila akhir wa bil jama' in kanat aksar min dhalik yuqal Allahumma gfir lahum ila akhir amma idha kana faratan fayuqal badal ad-du'a lahu bil maghfirah Allahumma ij'alhu faratan wa dhukhran liwalidayhi
وشفيعا مجابا اللهم ثقل به موازينهما وأعظم به أجورهما وألحقه بصالح سلف المؤمنين واجعله في كفالة إبراهيم عليه السلام وقه برحمتك عذاب الجحيم. Nasambot na today nga mga amuin, lima bayaong palihalan, sin amuin, pangindua amuin, pagdua na to ha amuin, taumyatay ha amuin sa mo nagkasamhayang. Natumtumon sin kita niyo mga palanggungan ng mga pag-arama, inta umyatay, suway siya in duahan na to, harap pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangayuan na to siya dua, patuhan na to Rabbul Alamin. Bukun in kita niyo mga yu kaniya dua, sa pangayuan na to dua. Kulang labi duwa yung pangayuan dua, iban si mga yu kita niyo mangin dua kaniya. Amuin subay kita niyo mga yu pa Allah subhanahu wa ta'ala dua, hata umyatay yaun, bangman siya amuin, ampunon sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga kasaan niya manahod maaslag nakatatampal iban sin nakatatapo. Nasabot na to ini kulang lawi haamuin nakawa na to limabay. Siyari kita niyo hakabtangan sin Sheikh law nawaidaka natil mayyitum ra'an yuqal Allahumma gfir laha. Bangsaw pa malaw na in amuin mayit yaw natawakan niya tayaw babae tiniaday diha amuin bahasa Arab aw pag-anong damir niya itugila mo siya hain siya babae law mo Allahumma gfir laha bangman iampun in mga paldusahan niya sambil pakahinapusan sin dua amuin nasabot na to lima bayaon hati niya amuin mga damir yato katan pidahom mo paamuin damir harap matto paamuin damir babae. Law nabihan wa idha kanatil janaiz isnatain yuqal Allahumma gfir lahuma. Inyato kay na nasabot na to panagnaan hati niya bangin babae at tawakanin taumya tayong babae induan talong man siya yampun sin Allah subhanahu wa ta'ala sa labay rin hamuin luka Arabiya Allahumma gfir laha warhamha waafiha waafuanha sambil pakai na pusat sin dua inasabot na to lima bayat to Allahumma gfir lahu warhamhu dahil amuin mga dua law tabihan hatungon sinamuin taumyatay nabangsa pa malaw na dua inamuin tao siyang bahayang yaon naibay tata Allahumma gfir lahuma pidahat tayo sa bintamir amuin ipangayuan ta dua tartanto haamuin dua sila yaon sambil pakahinapusan niya wabil jame in kanat aksar min zalik yuqal Allahumma gfir lahum. Nabangsaw pa may sab amuin intaw miyata yaon mataod lang tabihan at niya amuin miyabot na sila to sambil pabay sambil palabi in dua atay sab kanila pidahon lang nabihanin amuin damir inakabtangan sa Sheikh Allahumma gfir lahum Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afuanhum pidahamuin damir habihatin amuin dagbos niya. Nabangsaw pa maamuin di mo kay ngatan nakalab in dua maas nila amoy atin magkulang maglabi inamuin kabtangan sinsay law tabihan palihalan sin amuin bangbiadin in pagdua hamuin tao law tabihan hamayin. Mari kita niyo insyaallah subhanahu wa ta'ala paamuin biadinin hantang sin pagsabahayang hatao nyatay. Inagis sin Sheikh long nabiyan was sunna an yaqif al imam hidaa ra's ar rajul wa wasat al mar'a wa an yakuna ar rajul mimma yali al imam idha ijtama'at al janaiz wal mar'atu mimma yali al qibla
Wa in kana ma'ahum aqfal quddima as-sabi 'ala al-mar'a thumma al-mar'a thumma at-tifla wa yakunu ra'su sabi hiyala ra'si ar-rajul wa wasat al-mar'a hiyala ra'si ar-rajul wa hakadha at-tiflatu yakunu ra'suha hiyala ra'si al-mar'a wa yakunu wasatuha hiyala ra'si ar-rajul wa yakunu al-musallun jami'an khalfa al-imam illa an yakuna wahidan lam yajid makanan khalfa al-imam fa innahu yaqifu an yamini. Ini palihalan sin amuin mangbiadiin inhantang sin amuin pagsambahayang ha amuin mayit ha tao miyatay amuin banghain kaulong tabihan timindog sumabahayang ha tao miyatay. Law na sin nagbaktol sin kitab was sunna an yaqif al imam hida ra'si rajul wa wasat al mar'a. Dahil mga sunnat law niyabihan inamuin imam timidog sumambahayang hata umiyatay bang usog inta umiyatay timidog kaw hatungod sin usog bang babae ha amuin gitungan sin baran sin babae bang usog ha tungod sin bang babae ha gitungan sin amuin baran niya. Wa an yakuna rajul mimma yalil imam wa an yakuna rajul mimma yalil imam idha ijtama'at al janaiz. Iday di bet asin sheikh banglaw nabihan mataud amuin tao miyatay in usog subay siya amuin dapit mari pa imam in kayba na niya bang aun lamod babae dapit mattu pa amuin kiblat wal mar'atu mimma yali al qibla. In babae hati niya subay siya dapit mattu pa kiblat. Bangsaw pa mabihanong tahabay at tawa masjid hibutang in mga tawa mo nung tabihan mataod in sa bahayangon apabila aun lamod tuong babae naglamuay in usog kataan subay siya parapiton mari paamuin imam damikyan in babae dapit matto tampal matto paamuin kiblat. Wa in kana ma'ahum aqfal quddima as-sabi 'ala al-mar'a. Bangsaw pa maaun day doon mga bata-bata ubus aw ni sa babae law tabihan mga malagbo na paunahon mari paamuin dapit sin imam in bata-bata usog law tabihan in babae yato para pitong matto paamuin kibla thumma al-mar'a thumma at-tifla. Bangsaw pa may inday ni kulang labi mga maas tay mahud na mga pag-arama. Bangsaw pa maaun bata-bata biyahan paunahon mari dapit mari paamuin imam amuin sumabahayang in bata-bata usog bisa bata-bata usog dahil nga amuin babae thumma al-mar'a thumma at-tifla. Bangsaw pa maaun tu janaza long tabihan aw bata-bata usog aw babae aw bata-bata babae paunahon mari pa imam in bata-bata usog pagubos amuin babae malagpo na tawa-taw maas pagubos ampa bata-bata babae. Wa yakuna ra'su as-sabi hiyala ra'si rajul. Habihat tumangsaw pa malong na aun bata-bata usog iban sin usog malagpo na tawa-taw maas papagtunguron in sinamuin bata-bata usog iban sinamuin usog taw maas yaw. Wa wasatal mar'a hiyala ra'si rajul. Bang aun babae hati niya in tunguran at bangko mag-arin sinamun janaza in tunguran sinamuin babae doon siya hauno haamuin
gitungan sin babae hatungod sin sinamuin usog. Wa hakadha tifla yakunu ra'suha hiyala ra'sil mar'ah. Demikian bangaun amuin babae ban sin bata-bata babae papagtungurun muin unila karuwa. Wa yakunu wasatuha hiyala ra'sil rajul. Hati niya mahinang dainit tuin amuin tungaan simbaran simbabai atau akan iwan simbata babai, maka tungod siya haamuin usin long tabihan